Profesór sira rekrutadu bolsa kandidatu hamutuk 488 simu pose. Tersa-feira, loron 14 fulan Maiu, tinan 2024, profesór rekrutadu bolsa kandidatu husi munisípiu 13 simu ona pose husi Ministru Edukasaun interinu no Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Ensinu Tékniku Vokasionál, Domingos Lopes Lemos, iha salaun INFORDEPE, Balide, Dili. Hafoin fó pose, Ministru Edukasaun interinu, Domingos Lopes Lemos, informa, antes loke bolsa kandidatu iha Timor laran tomak, identifika ona eskola ne'ebé mak menus profesór, no área saida mak falta iha nivel territóriu tomak, husi munisípiu 13, inklui RAEOA. Profesór ne'ebé simu ona pose sei prenxe vaga ne'ebé eskola sira presiza. Enkuantu profesór sira-ne'e sei koloka ba munisípiu la hanesan, mak hanesan munisípiu Ainaro sei hanorin fali iha munisípiu Ermera. Aleinde ne'e, kona-ba saláriu, Ministériu Edukasaun sei bazeia ba profesór sira-nia hela fatin. Loke bolsa de kandidatu, Ministériu Edukasaun ba ona pesoál a nivel territóriu. Atu identifika menus profesór di área sira mak falta. Tanba ne'e mak loke bolsa de kandidatu. A nivel territóriu tomak husi 13 munisípius, inklui mós RAEOA, ita identifika ona profesór. Tanba ne'e mak ohin, iha ha'u-nia intervensaun dehan katak, profesór sira ne'ebé mak agora 400 e tal ne'ebé mak simu pose, sei prenxe ba vagas ne'ebé mak eskola sira presiza ne'e. Ne'ebé, a nivel territóriu ne'ebé mak ohin, tuir relatóriu diretór nasionál nian, sei koloka sira ba iha área ne'ebé mak iha ba ne'e. Se área urbana, ok, saláriu normál. Maibé área extremamente Ministériu Rekursus Umanus, ofisiál saúde haree ida-ne'e, sei trata kuadru pesoál ne'ebé mak iha, Ermera nesesidade presiza duni, dua, nesesidade. Faze segundu, sei koloka. Sira, so, sira hanorin ne'e, hala'o ne'e klaru di'ak. Klaru ne'e, ita bele atinje kualidade edukasaun. Nasionál ida hala'o ona, Ministru Edukasaun, enkontru ho prezidente autoridade sira, 13 ho RAEOA. Ministru informa ona ba prezidente autoridade sira, atu nune'e informa ba eskola sira, diretór edukasaun munisípiu, eskola sira, para atu nune'e nesesidade sira, durante sira ezije hela, ohin Ministériu Edukasaun responde daudaun ba. Ita hakarak lakohi tenke simu. Nasaun ne'e até Repúblika Demokrátika Timor-Leste ba ema hotu. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.